عليهما وبعلومكم وأعد علينا بركتهما وبركة مشايخنا آمين. حدثنا عثمان بكر بن ابن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن سليمان عن إبراهيم عن القوم عن عبد الله قال دعوة عبد الله صلينا صلاة kita مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فإما زاد نambah rawi أو نقص biru فإما زاد nambah sabar riwayat mau alqom ambil ayat nambahi sapa nabi au naqos di waktu ya qala Ibrahim wallahi demi Allah maja ora teko zaka anak suwa ziyadah iku lamin kibali qala rawi rupane Abdillah fakulna matur kita ya Rasulullah nabi ku salate dikosor kaya salat asar kok mau pindho ahadasa ana terjadi salat apa saiki sing kejadian asar ya iki mana coba bakal dilak karena apa kala rawi fakulna monggo matur ing kita lawe nabi ala di perkara sunah kang lambe sapa nabi bakala monggo dawuh sapa nabi idza zada ar-rajulu wa naqasa falyasidu zidatan sujud sahwi kala nabi semasa itu sudah nabi saja dan kelawan rong sujud وابي قال حدثنا عامر ان عبد وزهير بن عارف بن ابي لويان قال عامر سفيان بن قال عبد ايوب قال سمعت محمد بن سيد يقول سمعت ابو هريره يقول صلاه bintang kita sama Rasulullah SAW idza salata lil asr salah sini salat sore iki imma dhuhra wa imma asr fa salama monggo ulo salam nabi fi rakaat tumma jaa kari-kari masjid an ing kluku kurma fi kiblat masjid fasnada mongko bersandar nabi ilaiha maring kala jide mudhaban ale murka wabil qawl jam qom Abu Bakar wa Umar wahaba mongko wedi sapa man ayat takal matur Umar Abu Bakar wa kharajan metu sapa sara onas cepet-cepete sahabat matur di surat salat ana ta din kasar apa salat faqama dilatin Dulatin anak wong sing cepet ke masjid. Kala maka matur sapa Dulatin, ya Rasulullah. Aku siratmu gak istiqomah. Aku sirat salatnya dikosor cah asar. Dulatin konfirmasi ya Nabi. Aku sirat Abu as-salatu amnasita ya Rasulullah nazar Nabi. Kewasimalan fakwa Nabi. Ma ing apa ya kulo Dulatin. Dulatin kok ngomong apa? Bener dah iku kira-kira ngono, Cuk. Kalau matur sapa sahabat, sedekah Dulatin. Walau nusul rasul dengan ila rakaat ini kecuali rong rakaat. Wassalam lan salam sapa iku lahmu. Sumakabar Nabi sumakabar takbir Nabi sumakabar farafa sumakabar masjid sumakabar farafa. Wa qala dawu sabarawi wa ubirtu an imran musa anau sultuhu. Wes sapa iki mau mau dulu dong tadi saya Zuhair ya pada maksud katalah ya mau kan Muhammad bin Sirin sama Abu Hurairah tapi iya rawi ini berarti Muhammad bin Sirin berarti sangi sore nih kan wah baik bisa kalian dur bangga baca ningali ahradalika sapa iku lah mau wong ing paling ati-atine mengkono bener disawabi maring bener jadi utile ahradalika ing paling hati-hatine mengkono-mengkono yang niki main salat tuh as-salat di suwab fi laki fala taharruwang as-suwaba wa ada sana iki wis saya kira sana ya ada hadis wa Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi qala abaruna ya bin Hasan ya Nawawi bin Al-Hasan man subhanahu wa ta'ala mansur فلينظر أحدك للصوم حدثنا حديث السعد بن إبراهيم أحمد عبيد بن سعيد الأموي قال عبد سفيان المجد ذات وقال بما ظهر رسول الله حتى حديث محمد بن سنة قال عبد محمد بن جعفر وحدث الصحابة المرسول
Qala landau sapa Mansur falyatara aqrab dzalika ila shawab. Pada hadis Yahya bin Yahya Fudail bin Iyad an Mansur bin Islam qala falyatara alladhi yuraka bi yakini abu alladhi ana alladhi wasab. Anam. Wa hadha hadis Ibnu Abi Umar hadis Abdul Aziz bin Abdul Samad an Mansur bin Isnad haula urwat wa qala daw sapa Mansur falyatara shawab. Gun wis kena iki wis. Ya? Kena. Ada Abdul Baydullah bin U'ad al-Ambari kul hadza bi hadza hadis subah. Ail hakam bin Ibrahim bin Aqam an Abdullah an Nabi ayku salatul khamsan. Kelawan 5 rakaat. Falama salam sabana Nabi kila darul Nabi. Azida di dalam salatul jenengan setelah tambah Nabi. Kalau Nabi mata kuda apa mau ziyadah. Dia kaya mau ziyadah. Kalau waktu sahabat salat khamsan. Fasa itu Nabi saya tidak tahu. Ada Ibnu Numair kalau ada Ibnu. Wabillahi kalau ada Ibnu Numair kalau ada Ibnu Idris an Hasan bin Ubaidillah bin Ibrahim al-Qamah annahu sunna al-Qamah ku sholat bim kelan ngake khamsan. Anu Nabi ya Allah sholat bim khamsan. Memang rakaat. Bila ada Utsman bin Abi Syaibah du redaksi kula bin Utsman hadis jari an Hasan bin Ubaidillah an Ibrahim bin Suwaid qala Ibrahim salat bin naglan kita sapa al-qamatu sapa al-qamah ad-dura ing duhur khamsan rubane 5 ya kena walama ta salat khamsan kelan 5 ayat salatan khamsan walama salama muka sallallahu salam sapa Rasulullah qala al-qaum ya basyiblin qad sallaita khamsan. Itu Rasulullah ya. Ani Ibrahim kala dawuh sapa sing gak keteliti cah maca rene. Ada Utsman bin Abi Syaibah walau terdaksi ulah Utsman ada Zaid an Hasan bin Ubaidillah an Ibrahim kala dari dawuh sapa Ibrahim ne salat bin al-qamah tu adur khamsan falamma salam al-qamah qala mangko matur sapa al-qaum jamaah matur ya Aba Shiblin qad salaita khamsan rakaat wa qala Dawu matur saudawu sawa al-qamah kala ora mak ing apa faal tu kalu ucap sapa iku lakon bala nggih dia 5 rakaat kala dawu sawa al-qamah wa kuntu isnufiyan ing dalam suatu kawasan kan terkait kawasan eko wa ana halit yang sudah gula mencatile fakultu bala qad salata khamsan kala mandawu aku mali wa anta aidan ya awar takul ngucap sinten dalil khamsan qala dawuh sapa ikhlas ini rupane sapa aja Ibrahim bin Suwaid kultunam kala dawuh sapa iku mau rawi fan fatala monggo invital ya fan fasajada mangga sujud sapa al-qamah sejalan summa salma summa qala Abdullah salat pindah kalam tersebut Rasulullah khamsan falamma ta'ala rampung ya fatal rampung nah Nabi tawaswasa mangga padha bisak-bisik sapa al-qom benem qom faqala dawuh Nabi masanukum kalau qom ya Rasulullah ahli zida ana damai bis salat kalau Nabi la ka ini tetap 4 rakaat bisa kalau fa'in naka sebagai konsolat khamsan yang 5 kan fatala mongko invital sapa Nabi invital kuwi dari tempat itu omongan terus balik arah kok sampai kena sumasa Nabi sejadah ini summa salama summa qala maka Nabi inna ma'ana ta insun kubasarun nusumi hukum arsa lalu insun kamatan sauna wa zada bin Umar radhiyallahu anhu wa idana sa'atukum falyasi sajadah Kemudian hadisnahu Aun bin Salam al-Kufi wa Abu Bakar an-Nasyali an Abdurrahman bin Aswad an-Nabi sama bapak Abdurrahman an Abdullah sangka Abdullah qala Abdullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqulna ya Rasulullah azida wa tamam fi shalah wa ma utawi qala dan Nabi wa ma utawi gudar mono ziyadah qalu matur sahabat salat khamsan qala dan Nabi inna ma'ana saku basul mitkum adkur elang isan kamatan kuruna ka eling sira kabeh wa ansala lali sapa ingsun kamatan sauna ka oleh lali sira kabeh sumasa itu sudah bisa sahwi kelawan susul turun sahwi wa ibadana munjab bin Haris atau yuqala Ibrahim Musir ada Amas bin Ibrahim al-Qama an Abdullah qala Abdullah salat Rasulullah
Nabi Rasul anak sekolah Ibrahim wal mahmud ta kesal kumin. Faqila ta ya Rasulullah sudah di salat bersyukur qala Nabi inama ana. Utai ingsun iku basal minkum arsal ingsun kama tanasona ka lali sira kabeh wa idza nasya adukum saliyat maujud al sadatain wa wal ba'at ujalis. Suma ta'ala bin Rasulullah fajad Nabi sadatain. Ila adad in fatala tahawalama. Hadisna Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Bakar qala hadisna Abu Ha qala hadisna Ibnu Umar hadisna Hafiz Umayyah al-Hasan Ibrahim al-Qamana Abdullah an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam sajada bi sahabi ba'da salam wal kalam sama ngomongan wa ibladna al-Qasim Zakaria mau dialog karo sahabat 5 rakaat ora tambah mungkin Nabi sampai nambah sujud sahwi Husain bin Ali al-Ju'fi an Zaid an Sulaiman an Ibrahim al-Qamana Abdullah Qala Abdullah sallallahu ma Rasulullah sallallahu fa imaza kain nambai nabi ana kaso. Qala Ibrahim wa Allah ma ja'adaka. Ora ta ka boda kamu kono zada ana kos ilamin gibali. Qala ri fa qulna ma kita ya Rasulullah ada sawi salati apa sya'ur suatu kana billah qala. Rawi fa qulna nama nabi ala di suatu rawanya kene musa Abdullah sana ke sualan. Faqala qad nabi dzatan alika nabi subhanahu wa ta'ala qasar wa subhanahu wa ta'ala sedatan lan wajudan samaku saja sedatan adanya amr andah ke Zuhair bin Harb cuma bin Uyainah qala amr hadisna Sufyan bin Uyainah hadisna Ayyub qala dawu sabai kulam Ayyub qala dawu Ayyub sami tu Muhammad bin Sirin yaqulu alaih dawu sabai kulam Muhammad sami tu kulam Abu Hurairah yang Abu Hurairah yaqulu hai dawu sapa Abu Hurairah salat dinaklan kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam handa salatul asy ing salah sijine salatul isya madura mal asr wa sallama wa sallam fi rakaatain sing kuwati asar ya tsumma atana kain nabi jid'an ing batang keladi fi qiblatil masjid fastada menyandarkan nabi ilahi marang jida ban halim murkah wa fil qaum Abu Bakar Abu Bakar wa Umar Waba mongko sungkan tak waba gak rasa penak Bakar Umar ayat kalma matur Bakar Umar. Aja metu sapa anas wong sing cepet-cepetan metu saka masjid. Ku sirat salat an den kosor po salat mbek metu mbek muni wah salat kosor dah. Akhirnya fakam mengadi duliatin wa khala duliatin ya Rasulullah. Aku sirati salati an-nasi ta. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam yaminan wa shimalan dama tenganan ki wa qala kau ma yaqulu duliatin apa ya kulo ucap apa mas apa dulu ya kalau ucap sebagai kelas sedekah bener dulu ya lalu salat rakaat panjenengan ila rakaatain fa sallam ka salat sama nabi rakaatain nabi rakaat sallam masa nabi summa kabara takbir nabi summa sajdah nabi summa kabara fa rafa'a ngangkat nabi summa kabara wa sajdah summa kabara wa rafa'a qala ya rawi ukhbud an imran bin zaid annahu imran qala wa sallama pilih kalau ada sana Abu Rabi Az-Zahrani hadisna Ahmad Muhammad kalau Abu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis Sufyan bila ada Qudayah bin Sa'id an Malik bin Anas an Dawud bin Sa'id an Abi Sufyan maula bin Abi Ahmad an-Naus ibnu Abi Ahmad bisami qala sami itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat asli Fasalama qasam Rasulullah fi rakaatain faqama dujatan faqala dujatan aku salat ya Rasulullah an-nasid faqala Rasulullah kullu dalika al-qasdu wan nisyan lam yakun qur'anin wa kullu dalik faqala mangko matur sapa iku lamun musyadul ya kaduliatin ka maujud apa ba'du dalika sebagai mengkono qasru awin nisyan ya Rasulullah faqbal mangko matur sapa Rasulullah nas mengkonfirmasi duliatin bener enggak faqala mengkodoh Nabi Asodaka, ada terus betul liatin. Kalau ucap sahabat naam dia Rasulullah. Fatama mengkau yang rokaat. Bagi akan sisa mana solat. Semua saya sudah Nabi sejatain bahwa itu solusi pada tasbih. Tapi bila ada Adiyat bin Sya'ib, ada tanah Harun. Nabi ini saya salam dari Syafi'i, madhab Syafi'i istrinya salam. Orang semula saya salam, tapi doa dari madhab Syafi'i saya salam. Hadza Ali bin Sa'id qala ada Harun bin Ismail al-Khazzaz hadana Ali wa wada Ali iku ibnu al-Mubarak iku Ali bin Mubarak hadza ya hadza Abu Sam'ad Zaburah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallama fatam qaswan Nabi sallallahu alaihi wasallam bin Islam qala muhammad Rasul ya Rasulullah aku salat amnasita wa saqalan ngira ke semua hadisa
Bila ada Ishaq bin Mas'ud qala Amr bin Ubaidullah bin Sa'd Syaiban an Nabi Salama an Nabi Hurairah qala baina kita ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat ad-dhuhri Salama ulah salam Rasulullah alaihi wasallam narakatin faqama ngatakan Rasulullah bin Sulaim waqta salita bi rabi al-hadisa ada Bakar Nabi sallallahu alaihi bin Arab jami'an Ali bin Ulayya qala Zuhair hadits al-Ismail bin Ibrahim an Khalid an Abi Kilaban bin Mu'allab an Imran bin Husain anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa angka salam sama Nabi sallallahu alaihi wasallam summa ta'ala malbu manzilahu kalau disebutlah ke Rasul bakhur bak wa kana itu fi yadai dan ke khurbak tul beda dengan lain tangannya lu dawa tapi khurbak ya Rasulullah pada kali boleh ke khurbak lawan Rasulullah sallallahu alaihi salat Rasulullah rubana wa rakaat wa kharaja miyas Rasul khutbah ya juru alina ya rabbana bidahatan tailana qala asadaqa hada Nabi marah saat marah, lembut saat lembut. Kalau kok lembut terus ge boten. Kalau matur sahabat, nah perkara mungkar Nabi godban. Khawatir khurbakmu gawe. Makanya konfirmasi ke publik, bener gak ya omongannya? Kalau sahabat nggih Nabi. Wassalam ka sahabat Nabi rakaatan summa salama sudah selesai summa salama. Wa bi daga hadis mak bin qala Abdul Wahab As-Saqawi qala ana haidha wa da'ad al-hadda ala Nabi Kilab Nabi Muhallab an Imran bin Husain qala Imran sallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqama dari ngatik sabana wa dakhala dan maqama rajulun basitul yatin kang dawa tangane qala Rasul aku satu salat ya Rasulullah fa jam ku wis nabi muktu ban mutawat salat kang orang Nabi kita kali ke Nabi summa salam Nabi summa sajdah sahwi summa sallama bab sujud tilawah bab nangke sujud tilawah ayat-ayat sajdah dibaca sujud di luar salat ya sunnah. Bila ada Zuhair bin Arab, Ubaidullah bin Sa'id bin Muhammad bin Sanakulum, Sayyidina Ruwad bin Zuhair, Ubaidullah Muhammad, wa andai al-Qattan, qala Zuhair hadis Yahya bin Sa'id al-Ubaidillah, qala dan Sunan Umar wa Yahya, Abu Nabi Ali bin Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi yaqra Nabi Al-Qur'an, Nabi yaqra muka Nabi surat dan surat, biya kan surat az-sajdah ayat sajdah, fa yasbu surat Nabi wa Rasulullah Nabi, hatta mayajidu sehingga orang saking rempeti peserta sholat sampai nyalahno bathuk kang elang hatta maya juga raman karo ba'duna mau dan lima kali jabati ahadu ba'duna ada Quran mengenai masyarakat ada Muhammad bin Sulaiman ada Ubaidullah bin Umar Nafi bin Umar qala Ibnu Umar rubbama qala kadang mau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa yamuru banggang lewat Nabi bisa datang jafaya situ maksud Nabi bina hatta zahanna berdasar sebab kita indah sabi hatta maya itu karena menemukan ba'du makanan yang paling dia sudah ba'd yang makan ini dari salat. Wa bila Muhammad bin Sallallahu Muhammad bin Basar qala Adil Muhammad bin Ja'far qala Adil subhan isbisak qala daw sabab isbisak sampai itu aswad hadis itu aswad an Abdullah Nabi sallallahu alaihi wasallam anna usna Nabi qarawan najmi ing surat an-najm fa sajda sudah bi inda mau surat an-najm wa sajda sudah man wong kana masuk Nabi ghaira anna syekhan kecuali sini wong tua iku ahoda mundut sampai kelas kafan eng saepe-epe min haso saka krikil auturabin utawa apa jeng debu tanah farofa mengangkat sapa syekh kelah muturab awil haso ila jabhati mari pada syekh wa qala syekh yafi ini sunna bahada kelah mau ahdul haso wit turab ya kitene ingkar Nabi sujud tilawah ingkar melete ya. Kala Abdullah iki perkara ana Nabi wong perkara sing masih mukhtalaf sedaya kayak mahalul qiyam ya. Ada itu Said Abbas mbahipun Said Muhammad pernah ke Palestina itu ada orang berdiri sepanjang matahari terbit sampai siang. Setiap hari begitu. Setiap kali Said Abbas lewat akhirnya Said Abbas penasaran matur. Di mana dakumu mudah tendahar ya Syekh. Terus saya mau bilang, saya itu ternyata mantan pentolan Wahabi yang ingkar dengan mahalul ya. Terus suatu ketika ini ngipi ternyata nekono rombongan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong do nguwatek kabeh ngurmati Nabi. Dia iso ngatek. Di mana dia iso ngatek? Sebab ketika diwacana mahalul qiyam, dia ora gelem jadi ini kira kena nggo dalil cuma ada sih tak begitu. Paham ya? Tiga akhirnya uang ada mu'anah dasar ya. Delok akad ayat dengan lingsun ikulah musyah. Badi jam saya badai kilah ahdul hasawi turab kutila.
hale dibunuh saya kafiran hale kafir naudzu billah. Ada Yahya bin Ayyub Qutayb bin Sa'id bin Hujr قال ابن حجر قال يحيى بن أخبرنا وقال آخرون حدث إسماعيل وهو حدث إسماعيل بن جعفر عن يزيد بن فيصل أو الشيخ علي بن قسيد عن عطاء بن يسار عن نفس عطاء أخبرنا بعطاء هو أي غلامه ابن قسيد أنه أيسن يقول عطاء Iku salah iku takon sebab Atok Zaid bin Sabit. Tradisi bertanya, tradisi cari ilmu itu sahabat luar biasa. Al-qiraah mal imam maca jam sema faqala mangka dawuh sapa iku Zaid bin Sabit. La qiraat ora maca makmum iku musid mal imam fi syai' wa zama yang sapa iku mau. Anu qira'a Rasulullah wa najmi. Nangka sapa Zaid ana Zaid qira'a Rasulullah wa najmi idahawa. Kalau situasi sebagai Zaid menguatkan tetap Nabi itu sujud. Ada sana Yahya bin Yahya Qara'tu ala Malik an Abdullah bin Yazid maula Aswad bin Sufyan Abi Salamah bin Abdurrahman ana bawle qara'a ma sagibrullahu maring ashabu Abu Hurairah mudhurite ila samaa'un syaqqat Fajr sudah Abu Hurairah inda bil sama'un syaqqat falaman sarafa rampung Abu Hurairah bareng Abu Hurairah mengkalamu ashab qadar Abu Hurairah lagi ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah fi indam kulamu ila samaa'un syaqqat wa adad Ibrahim Zab'ab wa Isa an-Nauza'a wa Muhammad bin Sulaiman adad Nabi Ubay adi an-Syam kalamu uta karone Auza'i karisam bajahi Kami kasih salah Abu Hurairah an-Nabi sallallahu alaihi wasallam bimesi hadis mutaqaddim wa ataba Nabi sallallahu alaihi wasallam qala hadis an Ayyub bin Musa bin Atha bin Mina an Nabi qala azza nasu bikum an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fi as-samaa'i syaqat waqra bismi rabbikal ladzi fasjud waqarib sujud wa ya'adna Muhammad bin Rabi qala Abdullah an Zaid bin Abi Habib al-Sufyan bin Sulaiman al-Dirham al-Arad mawla bin Mas'ud mahzum Nabi Hurairah ta'ala berkala Abu Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqra bismi rabbik wa Abdul Adar malabiyya qala Ibnu wa Amr bin Harith an Ubaidillah bin Jabir an Abdul Rahman al-A'rad an Nabi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mislahu alaihi umpamani tu ana ya setekene ya tu suan itu ya Wala mali itu maris. Hadis mutaqaddim riwayat hadis mutaqaddim. Ada Ubaidullah bin Abu Hamid al-Qala Rasulullah bin Muhammad al-Sallallahu alaihi wasallam an-Bakar Nabi Rafi qala bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat Isya maqara dawu sallallahu alaihi ma Abu Hurairah ila samaa'un syaqqat fa yawsudu fiha kadam kalamu salat ila samaa'un syaqqat Pakul tu mau kemarin selama berapa waktu ada sedang mereka sujud itu apa pakala maka tahu sebab bira saja tu sujud bang sujudnya kelan ikulah mau ya sama unsyakat Khalifah Abil Qasim dengan Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam pada zalu maka sudah sebuah sujud bang sujudnya kelan mudah sama unsyakat alqas sehingga berjumpa sebagai sujud ikulah mau Abil Qasim bercakap nis kabul maksudnya pakala ala ada itu ikulah يا سبب سكت وإلى حد عبر النقد وحد يسر بن زحاء قال حد أبو كامل قال عن يزيد يعني بن الزريحة قال عن عامد بن عبد قال عن سليم بن أخضر كلها وداس كمان يقول بن يونس بن زريح كانوا يقول بن أحضر عن التين اللي تذكرانهم سورة يقول تلو راوي ما هو يقول يقولوا orang ucap tel salah apa yang menurut saya pun Zuraiah ila akhirnya Alam yaqulu khalfa Abil Qasim karena redaksi gitu. Ada Muhammad bin Sa'id bin Bashir qala ada Muhammad bin Ja'far ada subhana ta'ala min ana bi rabbil qala bi rabbil ra'id wa rasul Abu Hurairah wa idza sama'a jam qulna idza sama'a qad Qultu ma tarasun tajidu ya ala surah fi inda idza sama'a syaqqat fa qala maka dawuh sapa Abu Na'am Ra'aitu Nabi Khalili engka kasihku sallallahu alaihi wasallam ya sujud Sabah Khalili fi inda sama syakat fala azulu senantiasa sujud fi inda sama syakat hatta ala kasih berjumpa engka Khalili Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala coba qultu madar insun an-nabiy Khalil qala tu beres nam ke babu ya bab darah
Bab sifatul julus bab sifatul lungguh fi salat wa kayfiyati wa diliatin. Tata cara menaruh kedua tangan al-faidain dure pupuluro. Sa'ad Muhammad bin Umar bin Qalqais qala ada Abu Syam al-Mazumi wa Abdul Wahid wa Abdul Wahid bin Ziyad Utsman bin Aqim qala Abdullah bin Zubair an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah pada ustaz dalam kota Nabi kota Moeng pas dalam Nabi al-Isra Sena baide ya andai bubune kula mau. Kalau kan Rasul bubune Nabi masa kira betise Nabi. Fa farasana ge telemek sapa Nabi qadamu ing dene al-yumna. Wa wada amna Nabi ya alus ala rukbati ing atase. Dengkul iku boleh coba saluse. Nabi al-Isra wada Nabi ya al-yumna ala faidin Nabi al-yumna wa asyara Nabi bi isba'ih telah di Nabi. Wa bila kalau ta'atu tabala les an ibni Ajlan kalau adna Abu Bakar bin Nabi sallallahu alaihi wasallam terdak ketika kalau Abu Bakar kala dawu sama Abu Bakar ini sana kena kabijang benar hadatsana Abu Khalid dijo benar ya hadatsana Abu Khalid nah ada Abu Khalid al-Ahmar ini ajaran Nabi bin Abdullah bin Zubair dan Nabi Zubair kula mau Amir qala Abu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga kata Rasulullah itu monggo donga sapa Nabi wa doa Nabi ya doa alim al faida alim wa doa alim sahabat dan sawasa bisbaya sabab barubane tidlujo wa doa menawa Nabi bapa ibu jai Nabi ala isbihi ngatase isbi Nabi al-Mustalah ini wa yulqimu kaffahu al yusra wa rukbatahu lan nempelake Nabi kafau ing telapak tangan Nabi rukbatahu Nabi wa bila ada Muhammad bin Rafi Abdurrahman bin Umar qala Abdul Ahbar wa qala Rafi ada sana Abdul Razak qala Abdul Ma'mar an Umar Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ikon Nabi kuda sebenarnya Nabi salat ing dalam salat wa doa makono Nabi ya asun Nabi ala rukbah dure rukbah nur Nabi wa rafa isbahu ing Nabi alimna ala tekan tele ba pada moko memanggil Nabi biar memanggil kelan 10 ngisarah wa yadau naro al-usra wa ala rukbati rukbah Nabi al-usra basitaha ya al-usra alaihi rukbah al-usra wa bila hadana ibn Humayd qala hadatsana Yunus bin Muhammad bin Ahmad bin Salamah an Ayyub an-Nafi' bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza ba'atha Rasul ta'ala wa da'a qadana Rasulullah yadawna Rasul al-Isra arbat ya rubayat Rasul al-Isra wa da'a Rasulullah Rasul al-Isra ala rubayat Rasul al-Isra wa qadalan buduli sapa Rasul salasan ing telu wae seket waso Nabi bisa baklas ditelunjuk isyarat lho sudah tahiyat Tadi abdinya kalau karat wala Malik al-Husain bin Nabi Maryam Ali bin Abdurrahman al-Muawiyah annahu sunnikul muqi Ali. Itu qala ra'ani lain sapa Abdul bin Umar wa an sapa Abbas bin Hasan salat. Aku pas salat dengan kerikil Abdullah bin Umar ningali. Fala man sarafa, maka semasa selesai sapa Abdul bin Umar. Nah mongko ngarang Ibnu Umar ingsun. Maka mongko dawuh Ibnu Umar isna. Nglakoni sira kamakana kaya ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku ya senawake Rasulullah. Fakul tu wa kaya apa kana ana sapa Rasulullah. Asna. Qala Ibnu Umar kana Nabi itu jalasa. Fi salat wa abu kana Nabi itu kafau ing selapai Nabi alimna ala fadhi Nabi alimna wa qabada lan dikem Nabi ashabil kullu wa asyara isyarahu. Bi isbihi kelawan ti Nabi Allah tikang tal ilham tunjuk. Wa adana Nabi kafau ing selapai Nabi ala fadhi dure pupu Nabi al-Isra. Bab dong, kak. Bila ada Ibnu Abi Umar, kalau ada Usman bin Nabi Maryam an Ali bin Abdurrahman al-Muawi, kalau ada Usman kalau mau Ali, solat itu illa solat itu illa Jabi Ibnu Umar, karena Jabi Ibnu Umar fakir karo. Sebab suara ini hadis Malik, wazir dan Nabi kalau Sufyan wakana Yahya bin Sa'id, tu ada sahaja dari hadis al-Muslim semua ada sah, ada hadis di yang Muslim. Babu salam ya.
Utai Abdul Salam li tahikahu keluar nguculi minas salat. Indah rawi indah sause rambung salat. Wa kayfiyat ilan bagai kayfiyat salam. Kami lagi hadatsana Zuhair bin Harb, Abdul Aziz Yahya bin Sa'id an Syu'bah an Hakam bin Mansur an Mujahid an Muhammad. Ana amiran Amir kana Makkah. Nah, tacang di sana. Ana amiran kana. Ya. Ana amiran sunne pemimpin gubernur dong. Karena kan ana sapa gubernur di Makkah. Iku yusallimus, uluk salam sapa Amir. Taslimate wa salam faqala Abdullah, "Anna 'alaka?" Esakandi alaka mentaklek sapa Abi Ma'mar yang telah riwayat hadis. Qala do halaka fi hadis Abi Ma'mar. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al nglakukan Rasulullah huwa la yusallimu taslimatain. Nabi ilaika wala hadatsana Ishaq ya Ahmad bin Hanbal qala hadatsana Yahya bin Zaid an Syu'bah al-Hakam an Mujahid an Ibnu Ma'ar anillah an Abdullah qala Syu'bah rafa'a marfa'aka subha Hakam yang hadis marotan an Amir al-Jan salam alaikum salam subha Rasul tasbih qala Abdullah ana alaka sampai dalam dia akan nalek subha Hakam kala riwayat wa bila qala hadatsana Ishaq bin Ibrahim qala Abu Amir al-Qadi qala Abdullah bin Ja'far al-Ismail bin Muhammad al-Amir bin Sa'd an-Nabi qala daw saba akun tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallimu alaihi Rasulullah an yaminihi an jarihata ra sehingga ningali ingsun bayada khadi ing putuhe pipi Kanjeng Nabi. Bab zikri ya. Utai bareng wiridan pada salat. Wa bi laika la hadana Zuhair bin Harb al hadis Sufyan bin Uyainah ana qala awan bin Zak lan iklaki sebab ma'abad sumangkara hingga ada mu'abad ing kolam hadis ba'du sause kolam ihtas sause ikhbar Ibnu Abbas qala ada Ibnu Abbas kunna ana sapa kita ana iku narifu weruh sapa kita ing kada salat Rasulullah ing rampung salat bitakbir adana Nabi Umar qala ada Sufyan bin Uyainah an Amr bin Dinar an Nabi Muhammad maula bin Abbas an Ibnu Abbas maula sampai aku semua maula wa kalam Ibnu Abbas ya hal yang bisa bawa maula Rabban Abi Ma'bad Ibnu Abbas qala Ibnu Abbas ma kunna ra kita ma para mulakan sedekah sira bi hadal hadis qala Amr baqad ahbarani badal teman riwayataken sama Ma'bad yang sunnah hadis qabla dalika itu ingkar Ilai qala ahbarna Muhammad bin Bakar qala ahbarna Ibnu Junayd qala hadatsana Ishaq bin Mansur wala fudalla qala Ishaq qala abana Abdul Razzaq abana Ibnu Junayd abana bin anna Aba Ma'mar bin Abbas ahbara ngabari sapa Ma'bad wa ma'hu Amr bin Dinar Ibnu Abbas wa abana Ibnu Abbas bin Ma'bad ana raf as-sayyid sunubat lagi suara fi dzikri lan dzikir hinayan syarifu nalikane buyana sama Anas bin Al-Tu'aib kana ana para usad iku ala hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anna usma Ma'bad qala Ibnu Abbas kuntu ana insun a'lamu qala insun indan sarafu nalikane bodho bilang sono akeh bidzalika kalan mangkono dzikir ida sami dinaikane karo sapa insun Allahu mau dzalik tak lagi. Dengar. Ada Muhammad bin Hadim ya? Bab siapa ta'awud ya? Bab sunai maca ta'awud. Ya, khas maca. Bab sunai minta perlindungan. Min ada bila qabri sangka siksa kuburan.
Min adzabil jahannam lan benda-benda sangka siksaan neraka jahanam. Wa fitnatil mahya kerusakan kehidupan wal mamat, wa fitnatil masjid dajjal min ma'sam tusal maghram. Baina tasyahud ila tasyahud wa taslim. Ada Harun bin Sa'id Harmalah bin Yaqal ada sana wa qala Harun Harqa wa qala Harmalah abarna Ibnu Wahb qala Abu Yunus bin Yazid an-Syab qala Ibnu Syihab hadatsna Urwah bin Zubair anna Sayyidah Aisyah qalat dakhala malbat alaihi semua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan sesuk muradu waduna Yahud wa Yahud iklah murahku takul hal saarti ana krasa sira anakku Engsunnya sira kabeh kudu tauna bakal difitnah. Difitnah artinya bakal diinterogasi sira kabeh. Fitnah, al-fitnatul qabri ini soalul laki. Paham ya? Fil kubur. Qalat hadisnya itu maros aja. Seorang-orang komat mana ini. Qalat jauh sampai kula mau sinten nek kene. Interogasi fitnah sapa Yahudi ya. Kalau Aisyah falabitna itu layak dalam beberapa malam. Sumakala Rasulullah hal searti ada sun kuuhya diwahyukan ilayah apa anakum yatuh tanuna. Berarti Nabi mulai sing diseksual iku diinterogasi wong Yahudi urung tampa wahyu. Fitnatul qabr. Kata Aisyah Rasulullah sallallahu ba'du. Yastaidu halim minta berdoa Nabi minal qabri sangka kuburan. Min adab siksa kuburan bila hadza Harun bin Sa'id Harmalah bin Amr bin Sa'id qala Harmalah aban wa qala ahli hadisna Ibnu Wahb bin Abar Yunus al-Jab an Umayd bin Abdurrahman bin Burah qala sami Rasulullah yaqul pada dalika dalam sekala kisah sausema Rasul ketemu karo Yahudi terus wahyu kembali kepada nuzul wahyu yastaidu hale minta perlindungan sama Nabi min adabil qabri sangka azabul qabri. Iya dah, mayar tak lak mangon, betul. Biar tak salian mangon apa mana benar. Saat Zuhair bin Harb qala Ishaq bin Ibrahim qala ma ta Zuhair karo Ishaq. Anjar qala Zuhair hadatsna Jazris an Mansur Nabi Wa'il an Masruq an Sayyidah Aisyah. Iki aja metu tenan ya. Metu wis mulai aja balik nang kecuali metulah sing blonjo-blonjo iku terus dobos ngopi alam perlu ke nganggo apa sarung tangan plastik kresek-kresek lah bungkus wae ya iku soalnya ndi Jodho kok Ustaz Zon iki kena siji terpapar corona Ta'ala mlebu ya sebab minggu mbek polisi aku janji memang red zone rasionori akut ya tuwek-tuweke Yahudi Madinah. Faqala ta mangka padha muni sapa ajuzan. Inna ahlal kubur cuma sepelekno iki ya. Iku yo adubuna. Kulo mboten dire iso dikira Gusti Allah. Ya aku ya percaya mek kowe. Paham ta? Wong kowe kok matoh kowe, paham ta? Ya ada butuh soal kubur. Tapi kene mati dhewean ora usah ngajak-ngajak wong, paham ya? Di kuburihim dalam kubure lalu kubur. Kalat alhamdulillah ya kene asal pasanan bedok liyane ya. Kena lockdown tutup, paham tak ya? Disyukuri ya, kita komunikasi sama negara sipil masih diberi lampu hijau. Dan melihat kenyataannya memang kita secara faktualnya kita mumpuni untuk itu karena apa? Pondok kita nggak akses jalan orang banyak ya. Mbah nek metu dhewe. Terus iku oke intinya Gusti Allah Gusti kalau mboten di corona kalau tak medal gak apa-apa tapi ora balik paham ya fakadab tu mongko mendustakan ingsun aku orang kuat ilmu koyo sampean orang kuat huma ngajuzan walam unim lan ora paling nikmat ingsun anus walam unam ora diberi nikmat ingsun an usadika membenarkan ingsun huma kula ajuzan fa kharaja untuk ajuzan wa dakhala alaihi Rasulullah fa qudur nabi wonten tiyang wedok kok ngeten Inna ajuzain min ajuzi yaudil Madinah kunta khalad alaiya fa za'amatan yang qad ajuzain ana al-kubur bi adab bi kubur faqala maka Nabi kata bener mu ajuzain inna ma'al kubur yu'adzabuna adaban tasma ka kubur adab fa al-bahaim hewan pendengar semua
Qalat Aisyah fama ra'aitu ba'du salat mangkorane ayu sedeng Nabi ba'du dalam sausi kelah waqiah fi salatin illa yata'awwadu Allahumma inni a'udzu bika min adabil qabr min adab dar min fitnatil mahya wal mamat. Hadatsana had min sirri aqal hadarna Abul Ahwas an Asad Abi an Masruq an Aisyah irta'a rajul baru'a juga Asad. Dan yang dalam hadis qala Aisyah wa ma sholat Rasulullah sallallahu Nabi sunatan pada dzalika dan salik lawaki ila sami' to kullu nabi atawadu hal nabi min adzabil qabr wa bila adana beranna kata sunnah qala adza bin Ibrahim bin Sa'ad qala adza abi Salih abi Syahab qala Abu Urwah bin Zubair ana Aisyah qala sami' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ana ya amanate Sayyid Ahmad itu sofah kakek maca Yasin, Tabarok, Istighfar, ya Latif ditambahi 313 instruksi Sayyid Ahmad ini. Ya saya berikan imkan ya. Nek wiridan kan sidik tapi khususnya ikhlas, paham ya? Atau ya belas atau wiridan tapi ikhlas, paham ya? Ya ikhlas kok ora tahu. Wis salat ya salat Rasulullah bin Dajjal. Enggak ada Nasir bin Ali Az-Jadawi. Apa jam? Mangon. Di mobil irtama ngeliling itu tapi melampah sampai ngenteni wahyu. Nah, hadis Nasir bin Al-Jaddi wa Ibnu Numair wa Abu Quraib Zuhair bin Harb bin Waqi qala Abu Quraib hadisna Waqi hadisna Uzay an Hasan bin Adiyah an Muhammad bin Abi Aisyah Nabi Hurairah wa anha bin Abi Katsir an Bi Salam an Nabi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tasyahada laka mutasyahhad sab'atu falyasta'id mangka minta perlindungan sapa ahad min arba'in dari 4 hal. Allahumma ya Allah inni a'udzu min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa fitnatil mahya kerusakan kehidupan iman gak kuat jadi wong fasik ya wal mamatilan kematian wa min syarri wal dajjal. Ada Abu Bakar bin Ishaq qala Abdul bin Jabal qala Abu Syekh an-Zuri qala Suri Ibn Urwah an Zubair anna Sayyidina Aisyah zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhbar menginformasikan meriwayatkan sampai kelas Sayyidah Aisyah hu ing ikulah Urwah pun ane dhewe Nabi jadi iki Zubair iku misalnya Kanjeng Nabi untuk dulure Sayyidah Aisyah ya rupane Asma binti Abi Bakar karena orang sebelum Nabi lihat tuh berdoa dan salat Allahumma ya Allah inni a'udzu bika min adzabil qabri wa a'udzu min fitnatil masiihid dajjal wa a'udzu min fitnatil mahya wal mamat wa Allahumma inna a'udzu bika minal ma'tam wal maghram. Maghram itu apa sih? Utang. Urip bae ora kudu utang meneh kena corona ngene iki ndang diutang bang saluk mati ya lo mati. Paham ya? Suwetan kula sampai Pak Jokowi berfatwa, instruksi ora fatwa neh wong presiden. Semua pihak leasing dilarang keras untuk menarik angsuran di masa-masa lockdown. Jadi pihak leasing, lah aku uripku ya kok tarian. Wis akhirnya gak efektif iku sabdone presiden ya karena enggak ada PP cuma himbauan. Kecuali ada PP, ada regulasi narik tangkap. Ya. Jadi tangkap polisi loh. Aku mau kayak mangan apa, Pak? Paham enggak? Pergono, dia cuma himbauan tok repotnya, paham ya? Faqala lahu qala segitu naik soben tidak pesen itu. Nabi ku donga ada hadis Bukhari. Setiap saat mati Allahumma inni a'udzu bika minal ma'tal maghram. Minal ma'tal wal maghram. Nabi jangan kok donga terus anggap bersuatu ya. Wong gua anggere diutang mesti kakek goroe. Janji mulur sampai tak janjine sampai mati wong kuat bayar. Naudzubillah. Minal maghrib ya Rasulullah inna rajul idza gharima nalikan diutang sama rajul hadas sama ngomong rajul fakadu badu rajul wa atala di rajul alfan lan janji sama rajul. Wa ila hadza Zuhair bin Harb hadza Walid bin Muslim bocah pondok mulai sampai utang bang ya. Ya mertua satu duwe utang mertua gak dikei ya awas. Tapi aku ora marahi lho. Ada ya. Kok coba buku tenan jong iku guyon tenan guyon. Tapi guyon mari kena ya ora apa-apa. Paham ya? Tapi semoga aja selalu urip sederhana, pedang ngontel-ngontel lah. Kaya Pak Karno karo Bu Fatmawati lho ngontel lah. Paham ya?
Nabi rasane ngontel iki nyatu jantung. Nanti was numpak sepeda motor kok fiction tapi dia utang rusak jantung kembang ya. Ana Sayyidina Muhammad bin Nabi sudah minal mal tapi minal mal. Wa min ghalabati dani wa qahrir rijal. Itu doa Nabi saat terus ini hadis Bukhari. Ya aku udah Abu Hurairah qala Rasulullah SAW tidak faragha. Nalikane selesai ba'du min tasyahudil akhir tenan cuma utang banget. Ya, kalau model kayak putih, ya wis mbah saya. Nyuwun Gusti Allah ya bergawe sithik lumbono, penting aja. Selama kamu mulai hidup sederhana ra utang. Awet coba. Awet napa? Ya awet sederhana. Insyaallah kuat iman total, paham ya, daripada mewah tapi rapuh. Paham ya? Pada tawat moga becek minta perlindungan sahabat min arba'in. Siji min adab jahannam. Wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril masiihid dajjal. Sangka alane al-dajjal kang berkelana itu al-masih. Cuma kelana dajjal itu bil ma'asi na isabil taat. Hadza Aka bin Sa'ad bin Ikal bin Ziyad haqal adna Ali bin Hasraf. Fa abai saya Ali bin Mana kene duwe senengan pawane ape nglamar style mesti style gaya wong sugih wong Cina iku lho film-film inspirasi Cina iku. Nek dekne duwe calon tunangan iku malah macak kere. Ndelok reaksine calone iki. Nah, reaksine calone perkara kerene moh. Nah, iki berarti wis gak pantes dadi bojo iki. Pantese yo aja sing dadi bojo. Kepanek somen lamaran nek perlu tapi yo ora usah gaya-gaya sapa anak. Wis umume Jawa gemblong kaya lo pitik kowe ora apa-apa. Paham ya? Ora usah wayang gaya terus apa nyarter mobil apik. Ngono. Mobil cap dan balik saja dan Cina film Cina enggak, film Cina itu pasti dia untuk memulai hidup baru itu pasangannya di tes betul. Dia itu komitmen bangun rumah tangga itu perkara dunyane, perkara gantenge, apa perkara niat komitmen kuat. Itu padahal enggak di agama ya. Nah, di agama kan omah-omah itu niat apa? Ben berdua masuk surga apa wis dunya wis mlebu neraka. Paham ya? Ora usah gaya-gaya, nek perlu ya sarong-sarong sahabat apik-apik lah terus bebenya pedel. Nek mertua kita kok ngidang itu wis leren, Pak, stop. Apa? Iku testing paling kuat ya, paham ya? Lah cuma gua yang terus kowe wakno ke rental mobil Alphard. Alah, mobil Alphard berpitik wedhus modoli kabeh, paham ya? Iku gaya gitu enggak model lah, lah urip kok gaya itu. Wa qala idza farqa adun nazal walam yadkur al-akhir. Ini ragu ada ke ilmu-ilmu anyar ini, paham ya? Sederhana butuh tanteng. Mbak aku iki niat-niat omah-omah itu apa? Siji taat ning Allah, itibak sunnatur Rasulullah. Ping telu aja lali gawe anak sing akeh-akeh. Paham ta? Jadi mesin yang hebat itu mesin yang produktif. mesin produktif apa? Ya waya mlebu bengkel kan, sampe ada naik jam. Ya Nabi Salama an Nabi Salama sampai paham ya? Nikah itu jelas urusannya ora jelas kabeh. Ya aku lho ada Abu Hurairah sing ape nikah-nikah lho. Paham lis kelis. Ini halis. Ibu-ibu ranu anak kali. Anam dia anam, mana mahrawani mlebu iki, ya? Mlebu ta anam, ya? Berarti anak bagi imal maut wa imal urip, paham ya? Allahumma inna a'udzubika min adzabil nar wa fitnatil mahil mamat wa syarril masjid. Nikah iku ngono komitmen. Ora kok jur. Hula halu apa hula halu? Kita ngetaki pitik lah. Komitmen wis tuwak-tuwak iku hula halu iki. Dapurem. Dan Sufyan Amr iki wong santri di ilmu kudu beda. Nikahnya orang punya ilmu itu meraih puncak usul ning Gusti Allah. Hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya. Nikah terus mau prewet foto-foto tongik ngat-ngot itu tak perlu mondok cuma modal ngopi nih dalam cukup, paham ya? Sami Abu Hurairah yaqul qala Rasulullah sallallahu Udu nyuntun perlindungan sira kabeh billah min adabillah. Udu billah min adabil qabr. Udu billah min adabil masjid dajjal. Udu nyuntun perlindungan sira kabeh billah min fitnatil mahyi wal mamat. Ada Muhammad bin Abbad, ada Sufyan bin Tawus, an Nabi sallallahu alaihi wasallam bin Tawus. Ya musdurnya Tawus an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mislahu halen umpamane hadis si Abu Hurairah mau Tawus Amr.
Hadatsana Muhammad bin Abdul Abu Bakar bin Abi Sa'id Zaid bin Harb qalu ruwat adana Sufyan an Abi Zinad an Ard an Bura'a an Nabi sallallahu alaihi wasallam hale umpamane hadise Abu bin Tawus hadis Muhammad bin Sulaiman hadis Muhammad bin Ja'far hadis Subhan Budal an Abdullah bin Syari an Bura'a an Nabi sallallahu alaihi wasallam an Rasulullah Nabi kana yata'awadu min adil qadr wa jannah fi dajjal. Wa bidan Qutayah bin Sa'id an Malik bin Anas fi ma quri'a ing dalam hadis quri'a akan dibacakan apa ma'alin Anas berarti ini termasuk riwayat akhbarana secara Muslim Nabi Zubair an Tawus sorogan untuk al-ardu itu sorogan itu nek Muslim namanya akhbarana tapi nek Bukhari ka bedane as-syekh yaqra al-tamid aw al-talamid yaqra'una al-syekh ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah yu'allimu Inna ajahi Rasulullah kelas sahabat ada doa kama yu'allimu kalau ajahi Rasulullah kelas sahabat as-surah min al-Quran yaquluna dawu yaquluna sambil qala Allahumma inna na'udzubika min adzabi jahannam wa a'udzubika min adzabil qabr wa a'udzubika min fitnatil masih dajjal wa a'udzubika min fitnatil mahyil mamat qala Muslim bin Hajjaj balagani anna tawsan qala ibnihi ada'u tabiha anra dengan surah biha kelah hadi dakwah fi salat qala la qala dawuh sapa iku lah mau terus ya Allah mu salat mendungo kita ora do mboten nek bah baleni salat ya kono iki ben salat kali ana tausan Qur'an lati tausullah hadis an salat arba'a kama qala taus sama jeng a'udzu bika min adzabil qabri wa a'udzu min fitnatil masjid dajjal wa a'udzu min fitnatil mahya wal mamat. Makanya para murabbi itu setiap kali ada anaknya mau nikah pasti dibesani Allahumma inni a'udzubika min afatid dunya min afatil akhirah. Pasti itu dengan wong ape nikah. Karena apa? Dalam perjalanan waktu dia dijauhkan saka bala. Paham ya? Padahal untuk bojo itu ya wis balak. Artinya balak itu apa? Ujian iman, paham ya? Inna ma'auladukum wa amwalukum fitnatul. Aku mau hati apa? Hadis kono. Dailadina anu aulad sesuatu itu fitnah. Artinya apa? Bisa mengganggu keimanan kita. Babus tiba bidzikri pada sholah bayani sefatih. Sunai zikir jong. Wah kudu diwiridan. Anak saya pintu satu ya atau tidak kene. Wong sing gak duwe wiridan kalkirt man laisa indahu al-adhkar al-yaumiyah kal-kirdi man laisa indahu dzikru kal-kirdi wa bin bahasa Indonesia eleng-eleng wong sing gak duwe cekelan wiridan itu kaya kiret ngerti kiret toh kaya kiret itu lara ono esuk-esuk wis mangan gedang paham ta ya tegale kowe esuk ngopi blas culculan santri mulai kudu diwiridan ada Daud Rasid wa hadza walid al-azan Amar ismu taizun Nabi Ammar bin Shaddad bin Abdullah Nabi Asma an Sauban. Coba nih seperti guru kita ini. Murid-muridnya sudah dalam kondisi ini diwasiati wiridan ikra hada. Kalau ada Sauban kana Rasulullah itu dan sarafa. Sambung Rasulullah min salati. Istighfar mongko istighfar salah sene tak lakoni alhamdulillah. Maka Allahumma anta hamdu ta'ala mongko Bissalam tabarak ya jal jalli wa iqal walid faqultu lil auza'i kaifa al istighfar qala nabi taqulu astaghfirullah hada Abu Bakar bin Abi Syai'ah bin Umar qala hadana Abu Mu'ayya an Asif an Abdullah bin Haris an Sayyidah Aisyah qalat kana nabi sallallahu alaihi wasallam nalikane salam sapa nabi lam yakut monggo ora bina sapa nabi ilam secara mayaqulu kecuali kadare adu yaqulu kadare Allahumma antas salam wa minka itu sampai assalam tabarakta dzal jalali wal ikram. Bawi adzal jalali wal ikram. Ada sana Umar, ada Abu Khalid dan Ahmad Anas bin Isnad. Wa qala lan dawuh sabarawi adzal jalali ikram. Wa bi kana hana Abdul Waris bin Abi Sulaiman bin Abi wa Subhan Nasim bin Abdul Khalid bin Abdullah bin Umar takar ning jol. Loro iki sapa? Abdullah Rasulullah. Iku ana Aisyah ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam kala muslim lan umpamane hadis dhuwur moyo kita tak kesuwen kira anu rawi yaqulu ya dajal ikra ada Ishaq bin Ibrahim Ahmad Najari an Mansur an Usayd bin Rafi' an Warad malam Mughirah bin Subah qala dawu sabaqullah mau Mughirah kataba nulis Mughirah ila Muawiyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana
Kuna Rasulullah faraga min sallallahu sallam qala wa dawa Rasulullah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lagi ratibul had kaddan. Ratibul had itu masyaallah kuat banget tulisan. Cuma kali hadis ping 3 Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakha wa jabaddahul jannah. Hadis ya. Iku ratibul had masyaallah. Wiridane wong sing parek nang Gusti Allah. Bahwa ala kulli syai'in qadir Allahumma la mani alima a'ta dan mana tan hudal jati min kaljan. Sita lakon alhamdulillah. Bila ada Abu Bakar bin Abi Syaibah Ahmad bin Sinan qalu adna Abu Ya'an al-Amas Sa'id bin Rafi' an Warrat maul Mughirah bin Subain Mughirah Nabi sallallahu alaihi wasallam wa taqaddim. Qala Abu Bakar riwayat main dari riwayat ikhlas Bukhari Abu Bakar Bukhari. Qala dawu rawi fa amlaha mangko mendiktekan Abu Bakar bin kelah riwayat alayya riwayat alai soal Mughirah wa katabtu. Lalu saya riwayat ila Muawiyah sampai ke Muawiyah tuh riwayatnya. Hadza Muhammad bin Hadim qala hadza Muhammad bin qala abar mujid qala abarani Abdah bin Abi Lubabah anna warad dan maula Mughirah bin Subah qala biyen iku budak kepinter-pinter ngene ya kata Mughirah Subah ila Muawiyah. Kata nulis dalikal kitab lahu marang wes waradun sapa warad. Lah warad mau padahal budake Mughirah bin Subah. Budake sahabat ya mulya. Ini sami ke Rasulullah yaqulu hina sallama. Jadi kadang mulyane wong iki sebab gurune. Enggak lagi warat budak mulya sebab gue tuan guru jenenge Mughirah bin Syu'bah. Mimit hadis ini. Kalau umpamanya hadis sekolah mau noromu sok belakang bukar ya. Illa qalahu. Padahal kepada Allah wa ala kulli syai'in qadir. Fa innahu mangka satuhune rawi kulam yat kulam disebut rawi. Rawi hadis iki Ibnu Hamid bin Umar al-Bakrawi qala hadatz Ambas ya Ibnu al-Mufaddal qala hadatz Muhammad bin Musannad qala hadatz Azhar bin Awan bin Sa'id al-Warrad Katibul Mughirah sekretaris Mughirah bin Subah qala Warrad kataba Muawiyah ila Mughirah min hadis masalah Amas. Hadza Ibnu Abi Bakar al-Makki qala hadatz Sufyan hadatz Abdah bin Abi Lubabah wa Abdul Malik bin Umair sampai aku sampai kula mau Abdul Malik Barradan Katib al-Mughirah bin Subah yaqulu alaihi wa sallam warat Gataba Rasulullah ila Mughirah kuktub ilayya nulis sira Mughirah ilayya bisa biyen penguasa peduli ilmu kan ini bisa dengan hadis sami dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala warat fakataba nulis sampai kula Mughirah ilayya maring Muawiyah sami itu langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya aku ada dalam sama Rasulullah. Ida qadai dan menyelesaikan menyelesaikan sapa wong aso dijom. Ida qadai Nabi as-salat. Nabi ndonga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani alima a'ta wa la mu'ti alima mana'ta wa la yanfa'u wa badal jadd yang kekayaan minka opal jadd kekayaan percuma. Qala Muhammad bin Abdullah bin Umar qala ibnu Abi hadatsna Abi hadatsna Hisham an Abi Zubair qala Abi Zubair kana Abi Zubair yaqulu fi dubri kulli salatin idam sa'rama salat hina yusallimu dari kada salam la ilaha illallah la syarika lah wa kullu amrihi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita nek alhamdulillah ya. Iki Rasulullah ya. Aku untuk sanad iki guru otomatis langsung sanad ke Rasulullah. La haula wala quwata illa billah itu sampai lali ya. La haula wala quwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahu itu Allah anna mahmudul fad wa lahu ta'ala al-hasan la ilaha illallah mulisina lahuddin. Wa rawa karihal kamr qala dawu sabarawi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhallilu maca tahlil bihinna kelan ikhlas mau la ilaha illallah dibura kulli salatin idam kita salat wa danahu ya hadis Abu Bakar bin Syabah qala Abdullah bin Sulaiman an Hisham bin Urwah an Abi Zubair maula rubani budak lahum kedua ikulah mau lahum kedua iki sapa iki anak Allah bin Zubair ya dimaca wa haddatsa Abu Bakar bin Abi Syaibah adna Abdah bin Sulaiman an Hisham bin Urwah an Abi Zubair malah kedua iki lakon ora ono iki an Abdah bin Zubair kana
ana Abdullah itu yuhalilu maca tahlil dua kulis bimis da hadis Umar wa qala dawuh sabarawi fi akhir hadis Sumayyah bin Zubair kana Rasulullah yuhalilu bina klane kula muadiyah utawa dubura kulis salah Aja aku bin Ibrahim Ad-Daraqi qala Adza bin Ulayah hadatsana Al-Hajjaj bin Abi Utsman hadatsana Abu Zubair qala sami'tu Abdullah bin Zubair yakhdubu ala khutbah wa Abdullah ala hadzal minbar wa yaqul kana Rasulullah yaqulu kudu ngadrawuh tandungo Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sholawat wa dzakara Abu Zubair bin hadis Hisam bin Urwah wa ibnu qala ada Muhammad jadi Hisam putune Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ini pemuda yang pernah meminum darahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bisa cilik, wong kene hebatnya cilik ditata karo Gusti Allah ya. Cilik jong Abdullah, wong ponakan pisan ya. Iki buakno kedah sisa cangkuk. Yo ora jijik yo ora apa, diombe. Nabi lho. Buak kedah wis buak lho, Cuk. Mboten kanjeng Nabi. Kula inum, makanya keberaniannya Abdullah bin Zubair itu enggak tertandingi. Wani-wani tenan sampai keringetnya ambune wangi. Sebab apa? Kesetrum dari Rasulullah. Wa ada Muhammad bin Salam al-Muradi wa ada Abdullah bin Wahab an Jahib bin Abdullah bin Sa'im an Musa bin Uqbah an Zubair maka ada annahu sunnatul mau ya Abu Zubair kusama Abdullah bin Zubair wa yaqul fi istisalat wa Abdullah ku yaqul inda salat tidak salam sallallahu alaihi Ibnu Zubair di masjid hadis sima. Jadi loro malo rawi loro malo ya. Numer karo sapa mau. Hadis mau dhuwur mesana ta ya. Wes kalau itu mau hadis waduh balen nek. Wes kalau itu mau sing hadis apa besok mau ya. Sapa jeng klejo dhuwur mau. Pabaden wakala dawu subhanahu fi hadis wakana nono. Sapa Ibnu Zubair ku yang kulo nyebut sapa Ibnu Zubair dalika ilmu di doa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa loro mau? Ibnu Umar sapa mau? Lah jong iki. Hisam bin Urwah karo Ibnu Umar mau ya. Loro mau. Hisam karo Ibnu Umar. Qadana Asim bin Nadir at-Taimi qala hadana Muhammad bin Hadan Ubaydullah qala hadana Lais bin Ubaydullah qarib bin Jilan. Iku an Sumai an Abi Shalih an Hurairah wa hada utagi ku hadis bin Qutaibah. Ana fuqara al-mujahidin, sunne fakir-fakir muhajirin ku atau sowan sebab muqara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mangko dawuh iki kecemburuan sosial bukan masalah materi, tapi apa ibadah. Awalnya materi, tapi efek dari materi untuk ibadah bukan materinya. Yang saya kan geger perkara kalah dunia, kalah pangkat, wa maila dzalik. Faqalu mau matur sapa kula mau fuqarul muhajirin. Zahaba alud dusur, padha tindakan sapa wong sing duweni bondo bidarojatil ula, padha sing dhuwur. Wa naim lan nikmat al-mukim kang terus-menerus. Nabi matur dawuh faqalu, wa madza utawa apa iku dabalud dusur. Kalau matur fuqahal muhajirin yusalluna salat sapa ahli dusur. Wong sugih niku eco Nabi. Tapi duwe derajat luwih tinggi, sugih sing bener, sugih sing syar'i. Kama nusoli kula salat sapa kita wa sunna sapa kula ahli dusur kama nasuk. Wa tasaddaquna pada sedekah lainnya ada ibadah yang bisa dilakukan orang kaya tidak bisa dilakukan oleh orang-orang yang tidak mampu. Walan tasaddaquna sedekah kita wa yu'tikuna iso merdekake budak sapa ahli dusur wala nu'tik. Rasanya kita gumangan cukup alhamdulillah kira-kira ngono itu fuqal wajib. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afala walimukum menunjukkan kepiawaian Nabi untuk meredam hal-hal yang tidak diinginkan. Maksudnya Nabi iso ngibur. Ana ta ora mulang ingsun kumisira kabeh wong-wong gak duwe saean ing wiridan. Tudrikuna kang iso nyusul sira kabeh bisa man ing wong sabaka disemakum. Dengan wirid ini kau bisa mencapai level generasi sebelummu. Wa tasbikuna lan ngungguli di sisi Nabi lan man ba'dahu. Kamu lebih unggul dari generasi setelahmu. Wala yakunu ra'ana subhanahu wa ta'ala utama minkum illa man sana'a kecuali wong sana'a kang lakon mikama sunatu. Tidak ada seorang pun mampu mengunggulimu kecuali orang itu berbuat sama sepertimu nganggo wiridan iki. Kalau matur ahlul assalamualaikum wal fuqara al muhajir. Bala nggih diucal Nabi napa wiridan ya Rasulullah. Qala Nabi tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kullu salat.
salasan wa salisina maratan. Qala Abu Sufyan waraja fuqara muhajirin ila Rasulillah. Nek kenangan cuma widan ngono wong sugih ya padha wae. Kalau muga matur fuqara. Sami'a ikhwanuna krungu sapa ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alam. Wah, wiridane jenengan bocor Kanjeng Nabi. Wong sugih-sugih krungu ya maca subhanallah ping 30. Kalau alhamdulillah wis pundi niki. Fa fa'alu mongko nglakoni al-dusur indah ya itu. Jadi buat kompetisi adalah keilmuan, iman, ibadah. Saiki wis nggon-nggon ibadah, kompetisine ra ibadah. Oyo-oyoan pangkat, oyo-oyoan diceluk Syekh Kabir, sapa Syekh Khadroh apa Khadratus Syekh, paham ta ya? Khadratus Syekh apa Syekh Khadroh iki payah, paham ta ya? Ahli nglakoni sapa? Ahli amal mitla yang umpamane kula tasbih wa takbir wa tahmid dubur kulli salat salasin. Faqala Rasulullah syukur ulama iri jog. Zalika utai mengkono. Ahlud dusur yusabbihuna wa yukabbiruna yahmaduna iku fadlullah iku anugerah Allah yuti kang maring Allah yang kula mau fadl man yasa sarasa iri cung lewala tatamanna ma fadlallahu ba'dakum ala iki menjadi penyakit hasad iki wa zada ghairu qudaywa fi hadal hadis al-lais alimi ajlan qala sumayyun hadatsu ba'da ahli hadal hadis wa qala wa itu salah paham ingsun inna maqala ucap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatullah wa sallallahu wa kabir sallallahu alaihi wasallam farajatu ila Abi Sulaim wa qultu lahu ma Abu Sulaim dalika yang mengkono tasbih sallallahu alaihi wasallam tahmid sallallahu alaihi wasallam takbir sallallahu alaihi wasallam fa hada maka kali sapa Abi Sulaim biati qala dawu sapa Abi Sulaim Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah Allahu akbar alhamdulillah hatta tablugha muqassira min jam'ihinna sami'ina kabir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar salah satu qala ibn ajlan hadas bi hadis raja ibn in raja bin haywa hadatan ditake raja ni sembilan hadis an Nabi sallallahu an Abi Hurairah hada Umayyah bin Bistam dalika fadlullah yutihi may saya kudu meyakini omah gak gampang konflik hati gak gampang susah urip ora terlalu ngoyo-ngoyo ya. Ada Umayyah bin Bistam al-Aishi Abu Dujanah itu wafat itu gerah aku tak mencor sahabat Nabi gumun wong-wong sing nuweni napa ingkang jenengan lampahi kan diwiridan bapak aku duwe ati ra tau hasud karo wong Islam aku husnudzon karo wong Islam penak tatanan urip ngono ya tapi aja husnudzon terus kebablasan wis ngerti omahmu didungi wong bengi-bengi terus kehusnudan alah paling golek kodho iya bedah ilang apa ilang kabeh paham kan ada Umayyah bin Bistam fikih terus buat konsep husnudan itu ada batasannya suudzon ya ada batasannya itu tugasnya mujtahid ada Umayyah bin Bistam Aisyah hadza Yazid bin Zuraih qala hadza Rah al-Suhail an-Nabi sallallahu alaihi wasallam an-Nabi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anahum sahabat qalu matur sahabat ya Rasulullah sahabat itu apa jom fuqaraul madi fuqaraul muhajirin tak waca ya mesti menerima tabaudun bidal wa na'im mungkin bid'ati Sudaibah anillah illa annahu kecuali kula mau rawihi adul jangan buake hadis mudrat hadis Abi Hurairah qala Abi Shalih hadis idrat nek cuma nafsi tok ora apa-apa sumarojaah kembali ke fuqaraul mujila akhir hadis wajah rawi ada hadis yaqulu nambahin yaqulu sudah ihda asota ihda kat lumu telu fajami'u dzalika kulluhu ya dzalik iku salasun wa salasun kula adana Hasan bin Isa Abanar bin Mubarak qala Abdul Malik bin Migwal qala ada Rasul Malik sami tu Hakam bin Udaybah yuhadits an Abdurrahman bin Abi an Kabir uja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala muakibatun qala ada Rasulullah muakibatun utawi kilah mau muakibat donga-donga sing diwaca sakwise salat malih basane muakibat dzikir ala ditukha akibat sholawat itu jenenge akibat la yakhibu iku bakal merugi sapa fa'iluna wong sing ngucap muakibat au fa'iluna pelaku muakibat dubura kula suwe maktubah rupane apa cok salah sunah tasbih dan salat dan tahmid dan ini persis hadis Bukhari ada mengatakan takbire arbaun wa salasuna takbirah bila ada Nasr bin Ali al-Jadid qala Abdul Ahmad adana Hamzah. Betul diluai ya ora apa-apa, ya kan batasan.
Zaidan Hakam bin Abdurrahman bin Abi Lala an Ka'ab bin Ujrah an Rasulullah sallallahu qala mu'aqibatun iku la yahibu qa'ida fa'inna thalathatun tasbihah thalathatun tahmidah. Bahasa hadisnya apa jeng mu'aqibat, tulis al-aurat al-mu'aqibat ba'da shalah misalan. Hafizu yuqliskan hadda Muhammad bin Hadim hadda Asbad bin Muhammad hadda Amr bin Qais al-Mulaiyu an Hakam bin Mislah an hadis mutaqaddim. Wa bi laqala haddatsana Abdul Hamid bin Bayan al-Wasdi Ka'ab bin Khalid bin Abdullah an Suhail an Abi Ubaid al-Madhiji qala Muslim Abu Ubaid maula Sulaiman bin Abdul Malik an Atha bin Yazid al-Laisi an Abi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sabba mentasbihkan man Allah itu berikul selasa wa hamdulillah wa kabaru wa fatilka uta mengkono jumlah itu 100 wa qama ngatur soman tamamil mi'ah halis semurane 100 muni la waqala nggih bahwa qoma waqala lan ngucap pertama halis semurane mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa lahu kulli syai'in qadir gufirat mangko disebut khataya kesalahan wa in kanat senajan ana khataya hakah misal sawadil bahri iku laksana buih di lautan di ngapura Gusti Allah. Adna Muhammad bin Sabbah kalau hadis Ismail bin Zakaria al-Suhail bin Ubaid sak bedik-bedike santri minimal iki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar terakhir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bedik-bedik santri wiridan minimal iku qala Rasulullah bi misran hadis Khalid bin Abdullah. Babu ma yuqalu kang diucapake ma baina takbiratul ihram wal qiraah. Bacaan-bacaan antara takbir dan qiraah. Bila ada Zuhair bin Harith qala ada jari an Umar bin Qa'qa' an Abi Zur'ah an Abi Hurairah qala kana Rasulullah iki dakam takbir Rasulullah salat sakata mongko mendil Nabi hunayatan waktan qalila. Allahu akbar menten. Qabla ayat lan usne mau sapa Rasulullah faqul ya Rasulullah bi abi anta wa ummi iku dhewe bapakku anta wa ummi lan dhewe ara'ata akhbir suku suku taka ing madhe panjenengan beda takbir qiraah ma ing apa takulu mau jenengan qala nabi aku lu ngucap Allahumma ba'id ya bertakbir nek kita doa iftitah ya Allahumma ya Allah ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bil masyriq maghrib jauhkan kami ya Allah antara ingsun dan antara dosa ingsun kemudian menjauhkan engkau masyriq maghrib Allahumma nakkini membersihkan ini ingsun min khataaya kama yunaqqa kedua bersihkan apa sabul abd min ad-danas Allahumma ghsilni min khataaya bil thalji kal salji wal ma' wal batan es dia kala babu ma yuqalu ya tengah qul bila ada Abu Bakar bin Syabab bin Umar qala adna Abu Talha wa adna Abu Kamil adna Abdul Wahid ali bin Abi Ziyad kilahuma utawi karone Fudail bin Ziyad ibnu Fudail bin Ziyad eka an Umar bin Qa'qa' bin isnad nahwa hadisi Hajarin Halim bin Ziyad qala Muslim wa hadistu riwayat an Yahya bin Hasan wa Yunus bin al-Mu'addib wa ghairihi maliyane Yahya karo Yunus qalu matur sabaiklah sahabat sahabat caca arwat hadatsana Abdul Wahid bin Ziyad qala dawu sahabat bin Ziyad hadatsana Umar bin Qa'qa' hadatsana Abu Zur'ah qala sabda Abu Hurairah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam widahna datangi sumur narak asal istaftah mangka mulai Rasulullah al-qira'at bacaan bilhamdulillah rabbil alamin yasmata majelis nabi wa bila hadis Zuhair bin Harith qala adana Afwan qala adana Ahmad abarna adza wa tabit aw mad an Anas anna rajulan kuja asra Rasul wa adal rajul as-saffa wa qad hafaza an-nafasu menggeh ya Rasul apa nafasu apa bekan faqala dawu sabai kula mau rajul alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban barakan fi lama qala Rasulullah kan jadi pas mau jadi bar iku aku sering iki cekeli aja ya. Jadi bar ruku itidal biasanya rabbana lakal hamd ya. Jadi alhamdulillahilladzi hamdan katsiran thayyiban barakat fi. Iku diamini pirang-pirang malaikat ini cerita 12 malaikat. Sami Allah liman hamida alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi hadis Bukhari ini kan. Falamma qada mangga semana rampung sabah Rasulullah SAW salatahu kala mengkodoh Nabi ayyukum iku al-mutakallim bil kalimat sapa cok sing muni donga alhamdulillah hamdan thayyiban mubarakan fi alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi jadi ya sering diwaca iku jeng utawa gabung ora apa-apa
alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban barakan fi. Farma mendul sebal kaum faqala dawu Nabi ayyukum khatir Nabi itu kok al-mutakallim biha kelawan alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban barakan fi. Fa innahu Nabi lagi nambahi mongko stune kula ayu iku lam yakul baksan ing donga yang elek gak wis. Faqala mongko matur sapa rajul citu kula Nabi wakat hafasane menggeh-menggeh to maksane ingsun niku alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi fakultu ha alhamdulillah mau. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laqad ra'aitu isna asyara lasbana malakan yabtadiruna hal royoan isna asyara ing kalimah alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi yarfa'u hale padha ngangkat ayu ing kalimat alhamdulillah ila sama hadza Zuhair bin Harb qala hadza Ismail bin Ulayya qala akhbarana al-Hajjaj bin Abi Usman an Abi Zubair an Awan bin Abdullah bin Ubah bin Amir qala dawu sabai kula Ibnu Umar benama dawu satu ketika nahnu kita haqqah nusalli ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iddu madan qala rajul minal qaum Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Terus saja esok lan sore rambut bertawasal qala Rasulullah manil qail udah siapa yang mengucap kalimat kada kada qala wa rajul minal ana kula ya Rasulullah qala ajibtulah kau ajulah kalimat ya Allah donganku futihat dan bukalah kroniklah kalimat apa abu busa pintu-pintu langit kalau Umar fama taraktuhunna. Nah itu perlu jahnya lalu salli wa sallam iqaratum nalqam Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira walhamdulillah subhanallah itu tuan kita ya Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bukratan wa asila. Ha iki jong kudu buka pintu-pintu langit. Lah kula kok mboten roh. Aku ora roh padha ae. Dapur kok ora usah kok timuka-mukae kowe. Wis ora usah ngurusan amal ibadahnya Allah si iman karo Rasulullah, iman karo Gusti Allah. Ora usah mempelajari ilmiah. Bukae ku jam piro kira-kira. Pamatarok tu mangkora ningal orang buka ingsun hunna. Orang ninggalake ingsun ing kalimat kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bukratan mundu samitu Rasulullah ya kula jaro sadaik mengkono-mengkono futihat laha abwabus sama. Bab ora iki. Bab istihbabi. Idyan salat nglakoni salat bi waqarin kelan ketenangan wa sakinatin. Wa nahi larangan ayat idnaiha. Sangka nglakoni salat sakyan kelawan kesusu tergesa-gesa. Abu Nabi sallallahu alaihi wasallam Zuhair bin Harb qalu ucap sapa Abu Bakar Amr kar Zuhair. Hadatsna Sufyan bin Uyainah al-Zuri al-Sa'id an Abi Hurairah. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam qala hadatsna Muhammad bin Ja'far bin Ziyad akhbarana Ibrahim bin Ali bin Sa'ad an Zuhair an Sa'ad bin Salamah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala hadatsna Harmala bin Yahya wa lahu dalhaibul lahu tadaksi gumile mahal malah Abu Nabi Wahab Ahbar Yunus al-Ziwa qala Daus bin Syihab akhbarani Abu Salamah bin Abdurrahman anna Abu Hurairah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza uqimatus shalah nalika den komati apa shalah fala ta'tuha mongko aja nglakoni sira kaya satas ana hale padha mlayu sira kabeh waqtuha nekane sira kabeh nasat tamsuna hale mlaku wa alaikum lan sahabat asakinatu te anteng fama mongko tero duhur sepatang rakaat ya fatah kalian makum ya fatumnya beraki sira kabeh. Bila Yahya bin Ayyub Qutaibah bin Sa'id bin Hujr an Ismail bin Ja'far qala bin Ayyub ada Ismail akhbarana ala an Abi Bapak iku ala an Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza suwiba nalikane ditaswib abalis salati apa iku lahmu salat. Terus aja. Fala ta'tuha monggo aja nekani sira kabeh. Terus ha isatu antum halatu sira kabeh tas'auna iku padha mlayu sira kabeh waktuha lan lakoni sira kabeh ha ing salat iki suwiba bi mana iqamati uqimat nalikane diqamati apa salat ya wa alaikum asakinah. Tapi dalam madzhab kita nek sekiranya kene gak melayu ketinggalan
Salat pamane ketika waktu wajib melayu. Tapi nek jamaah ono sing ngatakan tetap alaikum bisakinah wal waqar. Soalnya hadis ki ngono. Karena aku nek kene kono majelis era melayu ketika jamaah kan masalah. Ya. Kecuali nek sampai perincian fikih nek sampai orang melayu masalah ngene maneh. Unduku nek kene nggone salat nek ono matan. Gak melayu kelangan waktu salat ya ora ya wajib melayu nek itu. Ini jam saya gini. Ada Hisam ya? Fama utai rokaat aku waktu mengkang nomor istilah fasolu. Fama utai rokaat fata kang kehilangan makum. Kengkak nomor makum. Faati mau mengkau dimana istilah fa'ina adakum iku idakana. Ya amin dulu coba ahad ila surat fahuwa mengkau temat. Iku fis sholatin. Kesnejo sholat. Tidak ada koror atau jamaah. Jamaah. Kalau ada yang penting alaikum bisakinah wal waqar. Santri orang itu mbah kok iso ta iku mestine iku gak ora intidarus shalah ila shalah niku waktu mustajab donga apa sepuro sematu sa iku di alembono Rasulillah santri kudune ngono sedurunge kiai ning imami pujian iktikaf pujian ora kok nek wis kadisi gak genah jane. Ono kok gawe Mekah itu cedhak kono masjid akeh. Hayya 'alas shalah 'alal falah. Aku tapi gak kanca-kancaku nek ora. Sesuk-sesuk iku jajal dilang tradisi rembuso iku. Paham ya? Ada ma'mar anama mulai nek pondok wis dadi wong kang mulai nek kampung. Kowe kudu golek unta, aja golek mendok cecek terus ae wis. Jumat isu-isu prei ora usah mergawe. Ya telet-telet sawah sedela. Baca sing bagus terus menyakan maro masjid paling gak jam 8. Tapi nek kene yo mati guyu wong akeh. Mbahnya kok kusuk, ora kusuk piye bar sendiri bojone alah repot kabeh. Ngono iku lho. Malah negatif tinggi mulane berkak ngono ya sulane umume wong wae. Enggak lah. Dawuh sapa iku lah aman nabi. Hada ma hadasan kita Pak Burhan Rasulullah SAW. Padahal nyebut sapa iku lah mau. Abu Hurairah hadits wawina kata hadis qala Rasulullah kata Rasulullah idza nudiya bis shalah fa'tu makarkan nakai diserukan bis shalah fa'tu dengan shalah wa antum tamsuna iku mlaku kabeh aja mlayu wa alaikum as-sakinatu fa ma adratum fasallu wa ma fatakum fatim hada Uqtaybah bin Sa'id ada Fudail Ali bin Iyad an Hisham qala hadis Zaid bin Harb wala budu redaksi hadis hakaf la hadis sahih ila hadina Ismail bin Ibrahim qala hadis bin Hassan an Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza subiha nalika dikomati wa bisyolati shalah wala yasa mongko mlayu ila shalah subhanakum walakin yamsi ya ahmadine mlaku sapa ahad wali ahad as-sakinatu wal waqar wa sholli sira ma'ing perkara adruk takang rakaat nemoni sira waqdi lan ngodu sira ma'ing rakaat sabakan di maka sira hadina Ishaq bin Mansur al-Abu Muhammad bin Mubarak as-Sudi qul adil Muawiyah bin Salam ada bin Abi Qasim qala Abdullah bin Abi Qadah Nabahu sunnah bapak ikullah Abdullah bin Qatadah iku abar ngabari sapa Abdullah Abdullah qala fa bena ma yang satu ketika nahnu kita hakah nusallim ala Rasulillah fa sami amangka krungu sapa Nabi jalabatan ing suara rame faqala Nabi ma ta'nukum iku ana apa kok rame Nabi kan peduli mbek lingkungan lho iku ana mau dapat usahanukum kalau dawuh sapa iku lamu sahabat matur istajalna tergesa-gesa kita Nabi sallallahu kala dawuh Nabi salat afalu mongko sing lakoni sira kabeh ida ataita nalika lakoni salat afalaikum istawa sakinatu fama utai rakaat tutum fasallu maswakum timun maulaya salli wa sallim daiman abada libas makhluk yang lil khalqi kullihim